Andeh. Iduik raso napaik. Cita-cita lah satinggi langik. Tapi karajo ko alun dapek lai. Deh, nasib beko. Indak diratokan se doh, Bang. Kalau dari kini usaho mah, lai dapek mah. Ko indak doh karajo, makan cirik lalok, ma ka dapek tu. Usaho apo juo lai, Dek? Lah pai Bang ka sinan ka situ, ah. Lah naiak doh pati Bang, ah. Karajo ko indak iyo manarimo doh. Ma lo ka ditarimo tu, Bang. Sedangkan solat se ndak namuah. Disuruah ngaji bae lari, ma ditarimo jo urang tu. Ka siapo lo Bang ndak bisa ngaji, Dek? Muko Bang agak giko mah, Dek. Tapi kalau mangaji mah, Dek, Abang nomor satu, Dek. Yang lain tu lewat dek Bang mah, Dek. Wis, walau ko iyo, Bang, samanjak den ado di dunia ko, ndak pernah den danga Abang mangaji doh. Andeh, Dek. Bakini awak bisa, Dek. Tugas negara mamanggil lah. Entah, Dek. Koran-koran, koran-koran, canda-canda, koran-koran, canda-canda, pu koran-koran, pu koran. Koran-koran, pakai toka, korannya kak, ya koran ini ada koran. Ah, boleh tu, Bang. Ini, ele-ele, nekelis to, pagi-pagi dari bali koran mana yang cantik. Ah, Abang tukang koran bisa aja. Nekelis to tahu tentang jodoh di depan mata to, Neng? Tahu tu, Bang, emang apaan? Ini jodoh aku lagi di depan mata to, Neng. Koran bisa aja. Sakit. BTW pandai, Neng. Neng Kili suka baca koran ya? Enggak tuh, Bang, cuman cari lowongan kerja aja. Tepat sekali to, Neng, isi koran pagi ini isinya lowongan kerja semua to, Neng. Iya, Bang, makasih ya, Bang. Mana tahu ada yang cocok. Oke, Neng, makasih to, Neng. Sepeda, sepeda, sepeda. Sepeda, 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 sepeda. Dicari seorang laki-laki, tingginya semampai, jidatnya lebar, untuk menjaga seorang anak laki-laki. Wah, bisa nih untuk abang nih. Bang! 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 Eh, kayaknyo punyo lalok rumah, kebiasaan bana. Kamu tahu nggak? Kamu ibaratkan lampu di rumahku. Kalau tidak ada kamu, gelap. Kalau ada kamu, terang. Ih, kamu bisa aja, kanyang lebar. Onde, onde. Tanago guno, tanago. Cewek dari ma dapek den tu? Makan, nyo lalok kana. Oh, banjir. Oh, banjir. Ah, banjir-banjir jo kecek Bang lai. Dek, dek. Bang, apo tadi? Sadang mimpi indah. Jagolah Bang lai, ah. Ko ado lowongan, ah. Ni serius, Dek, tu? Lai, baco se lah surang, pas untuak Abang mah. Aduh, duh, dah, tadi jodoh, jodoh. Dah, dah. Dah. Tahu alamat kau, dah? Tu dah, baliak tu dah. Di sini dah? Iyo dah. Ah, makasih dah. Iyo dah. Dah, misi dah. Alah. Ado apo dah? Dah, ina surang makan. Gang, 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 gang. Misi dah. Ya. Assalamualaikum, Ustaz. Assalamualaikum. Misi, Pak. Ayo, masuaklah. Di siko ado lowongan karajo, Pak? Iyo, batua. Lowongan karajo, ah. Iyo, Pak. Ah, kalau dicaliak ciri-ciri lai, tinggi samapai, ado kanyang laweh. Weh, anak nantu ang laki-laki lo ah. Kan laki-laki ah. Apak bakaras. Jadi awak laki-laki, Pak. Ah, lo itu mah. Kini ko lai karajo deh. Ah, makasih, Pak. Ah, emang apo karajo, Pak? Karajo partamo gampang lo kini ko mah. Ambo kan tu anak den. Ah, payo kini ko. Siap, Pak. Ma anak, Pak? Anak den lakang, Pak. Ah, ko kamar anak den ko. Ah, yo lah. Kini ko. Ang gi makan eh, sudah ang gi makan, ang buek laporan ka den. Sudah ang buek laporan ka den, beko ambiak gaji ang den. Ah, kini ko mah den tingga ang lo deh. Deh. Kok nyampang ado apo-apo ko, garansi ado lah. Deh, ang buek ah lah. Deh, deh. Si Baru kiro, otot itam bandang babulu yo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Anak Bujang Mama. Terima kasih udah menyaksikan video kami yang ke-32. Jangan lupa like, komen, dan share video kami. Yang terutama sekali subscribe-nya, karena subscribe itu sangat mendukung kami terus untuk berkarya. Kami dari Anak Bujang Mama mengucapkan selamat dan terima kasih. Anak Bujang Mama, janganlah bos.